kecil kali. Oke guys, kita lagi memakai alat prank untuk mobil. Katanya mobil ini kalau dipakaikan ini suaranya makin besar gitu. Simple aja. Ini belinya di toko online dengan modal 50.000 aja. Suaranya nanti bakalan kayak mana ya? Kita tes aja nanti ya. Oke, kita dengar suaranya ya. Ini suaranya belum dipakai ini. Aku cuma buka itu aja ya kalau masang. Foto tuh. Ini suara standarnya nih ya. Oke. Gas. Nah, kita gas. Sana dengerin suaranya. Oke. Udah boy. Matikan lah, matikan. Oke. Sekarang kita pasangin ya. Pasangnya nampak kan, Rik? Hanya menggunakan kunci 10. Salah pasang guys. Halo guys. Oke. Slow. Duh. Ininya mana kok buka nih? Oke, sekarang kita di dalam pemasangan nih. Pak Boy yang ikut dulu Pak Boy. Mobil tahun rendah jadi mobil turbo. Coba dulu Pak Boy. Oke, guys, sudah siap. Kita tengok suaranya ya. Gas Pak Boy. Oke, digas Pak Boy. Jangan tanggung gasnya. Hah? Belum keluar Pak Boy. Gas kuat.